que hoy agarré la cámara para un te quiero de 4 megas, vale medio. Debe ser este escalofrío de edad y quiera Kurt Cobain ahí arriba, que a los 27 voy a tener ganas de todo menos del suicidio. La actualidad lleva años de ventaja con la queja sentando cátedra, pero cruzada de brazos. Nadie hizo ni un puto caso. El Prozac comenzó a comercializarse y no te olvides de respirar. El globo azul o el azul ceniza. Mientras se actualizan millones de perfiles con la elocuencia de un guionista de MTV, Kubrick pisa la luna, escuece la indiferencia. Secuestran a 3 amantes hasta las cejas de ponche de ácido en un descampado pasado Woodstock. La cepa del SIDA despierta tras un arbusto. Janis agoniza, convencida de lograr la paz universal. El mismo día en que la neurología reza un Ave María por la ciencia, una cura para el trauma, ahorraremos en psicólogos y pondremos de moda a los zombies. Igual que no hace falta matar para saber que no quieres hacerlo, del mismo modo la empatía comparte sueños. Y había un iceberg entre Francia y Nueva York, yo pienso bastante en ello, y en la bárbara desfachatez de duración del medievo. Pecado el diablo y vendido el último trago de agua bendita. Nos quedaba sorprendernos en la crisis de 2000-something. Torres gemelas, el dinero se deprime y la bondad se deprime. Pésimamente la mía para recordar fechas y nombres de actores. El máster en Harvard en macroeconomía aplicada. La diferencia entre educación y formación. Y entre tú y yo no hay más muro que este folio. Ojalá sonrieras ahora mismo solo porque aquí te lo pido. Venga, coño, que no van a comerte las líneas. Pero tampoco se trata de autoayuda. Sé feliz y lucha por tus sueños. Cómete la polla y mírate al espejo. Crúzalo y vete de farra con la frígida de Alicia. Porque hay tantas maneras de afrontar la existencia, como cruzadas de miradas, semáforos en ámbar, melaninas y costumbres culturales. Improvisamos sueños a medida que vamos descubriendo las heridas del miedo. Y no por ello agachamos los párpados, no por ello caen en picados los pájaros, no por ello se nos apaga la luz del alma, ni el astro textura fuego interno. Con lo a gusto que es este gusto, respiramos tragando saliva y paso al frente, presente. Besos en la frente entre las cejas. Uno por cada poema que nos valió la pena, y la alegría y la decepción, y al menos eso pienso yo, y tecleo a gritos lo que creo firmemente y siempre. Aborrezco haber nacido aquí y ahora con las ideas tan enamoradas en pro de un equipo que se organiza por etapas en agendas incompletas y mentiras de proyectos. Posit, con alma de fósil, peor a mi pesar, porque cuando te dejas el alma, esa pesa ser devuelta y no aprende. No pertenecemos a ningún grupo, ni generación, ni revolución, ni pasión específica. Puedes pudrirte de risa conmigo, que no te mentiré, aun a riesgo de parecer lo que soy. Que se sepa que los parásitos se aprovechan y que ya es buena suerte haber caído en el lugar erróneo para la gente adecuada. Encontrarte a ti sin encontrar a los tuyos es ardua tarea, y que viva la adolescencia perpetua si de ello depende la autenticidad responsable. Aparte de feo, embarazoso de cojones, eso de mentir en los currículums vitales. Entendemos las circunstancias de Gasset, el discurrir de Kant, el Superman, el secreto, el Zeitgeist. 4, 8, 15, 16, 23, 42, solfegio, arpegio, enercios, 7 notas, 7 colores, 7 chakras. Todo lo que tú quieras puede valer, pero créelo, porque no es casual. Es tu conciencia, coincidencia, y en algo hay que creer. Por eso en 1984 ya no nos bautizaron, porque hasta los hijos únicos seríamos grandes hermanos que retomaríamos la escritura colectiva para dejar de coleccionar la palabra de un señor que ninguno conocimos. Hablamos varios idiomas y justo antes de aprender 1, 2, 3, la carcajada es naranja y suena igual en boca de un chino. Con esto lo que digo es que estoy ahí contigo. Y siento muchísimo si algo no ha salido como debería, si te duele la mollera de tanto estrujar para superar cada mañana, y aun con todo el empeño no mereces el daño. Que sí, joder, que nos ha pasado.
Por eso abrimos una cuenta de correo en lugar de una cuenta bancaria. Y releemos este mail las veces que sean necesarias, hasta que ya no importe porque es pasado. Para ti, para nuestra historia, intimidad, amistad, para siempre en tu pared este collage. Tienes pared que te guarda de la cueva del frío y en algún punto solo es tú y yo. Callarse desnudo en silencio, porque dudo mucho que estas líneas sean leídas. Necesarias, que ayuden, que duelan. A un hijo de puta sin escrúpulos, o a una puta sin hijos, o a un niño sin niñez que no entiende castellano. Pero que no hablen los que ni siquiera lo intentaron. Comprometerte con la belleza, que me pierdas, que me salves.